Her zaman kendiniz için, çocuğunuz için, sevdikleriniz için aklınıza gelsin. Çok basit. Bir parmak, üstüne öbür parmağı da koyuyorum ben yorulmasın diye. Bakın burnumun yanına derin derin dairelerle masaj yapıyorum. Çıkıyorum ve iniyorum. Hemen bir iki yaptığınızda nefesiniz açılacak. Böyle biraz bakın elmacık kemiklerin altı. Yani bu sinüslere çok iyi gelir bu masaj. Hemen de açar. Hemen fark eder yani. Burnun yanına, biraz elmacık kemiklerin altına böyle aşağı yukarı masaj yapacağız. Gülme çizgileri için de çok iyidir. Bir tane daha yapıyorum. Bunu da istediğiniz kadar yapabilirsiniz.